Гагра араион аҟны абнақәа абылра иаҿуижьҭеи хымш-ԥшьымш ирықәуп, аха абылра аҽацәыхьчара аусзуҩцәа ирыбзоураны урҭ реиҳарак дырцәахьеит, аха иҟоуп макьана амца ахьаку аҭыԥқәа. Арҭ амшқәа рзы Аԥсуа телехәаԥшрала ишәҳарбон Гагра араион аҟны абылра шыҟалаз. Хадаратәла амца рыцралон амҩаду аҿықәан ашәаԥыџьаԥи абӷьи. Амца акыр иазааигәахеит Гагра араион аԥсшьарҭа аҩны ахыбрақәа руак, аха абылра аҽацәыхьчара аусзуҩцәа ирылшеит уи аанкылара. Иааидкыланы араион аҟны 100 гектарк иахьрыҵанакуа амца иамҽхакны иҟан. Уажә хадаратәла амца ацроуп Ажәытә Гагра ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥ иахьаҵанакуа. Аԥшьаша ауха инаркны шаанӡа амца анхарҭа аҩнқәа ирзааигәамхарҭазы уи арцәара рнапы алакын абылра аҽацәыхьчара аусзуҩцәеи урҭ ирыцхраауаз ауааԥсыреи. Абраҟа зегьынџьара амца акуп. Иахак ицәаӡамызт аҷкәынцәа, МЧС, ДПС, милициа, зегьы ыҟан. Иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, избан акәзар, даараӡа аџьабаа дырулеит. Аҳауагьы ицқьаӡа уажәы ҳгәы ко иҟаӡам. Иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, иахьагьы абна игылоуп, амца дырцәоит, ихынӡаҩаӡо. Егьыс иҳаракны иауп, уанӡа ихынӡаҩаӡо. Ҵҟала аӡы аҵарҭәуеит. Уажәшьҭа иаҳҳәарц ҳалшоит ҭыԥқәак рҿы акәымзар, Гагра араион аҟны абна иацраз амца аанкылоуп ҳәа. Гәдоуҭантәи иааит аҷкәынцәа, аминистр дааит, азамминистргьы дааит, зегьынтәарак амашьына уаҟантәигьы иааргеит. Иаахьчеит аҩнқәа, иахьагьы ижәбоит шәара, ҩнык былны иҟаӡам. Зегьынтәарак, зегьынтәарак хьчаны абас иҳарманшәалеит. Иҳәатәуп, абна аԥхасҭа иоузаргьы, абылра иахҟьаны анхарҭа аҩнқәа акгьы шырмыхьыз, иара убасгьы анцәа иџьшьаны ауааԥсыра рганахьала ԥсҭбара ҟамлеит. Иазгәаҭатәуп абылра аҽацәыхьчара аусбарҭа аусзуҩцәа ражәақәа рыла абылра зыхҟьаз шышьақәыргылам, аха убри аангьы ауааԥсыра рахь даҽазныкгьы ааԥхьара ҟарҵоит, абнаҿы амца еиқәырымҵаларц, аҭаҭын цыблаахақәа кадмыршәларц, ҩаԥхьа амашәыр ҟамларц азы. Даур Инаԥшьба, Ҭемыр Гогәхиа, Аԥсуа телехәаԥшра.